Andrus Kluge, tegelen pangandusega, olen krediidipanga juhatuse esimees ja Tehnikaülikoolis õppisin siis 1991-1995 majandust ja täpsemalt majandusarvestust. No, kõigepealt muidugi ma arvan, et haridus oligi üks tervik, sest ma olin kohe keskkooli lõpuklassis väga kindel, et kui ma Tehnikaülikooli sisse saan, see on kõik okei. Ja nii on olnud ka, nii et ma arvan, et ma olen saanud põhiliselt siis koolis seda, mis mul töö jaoks vaja oli. Ja kuna mul eriala oli raamatu pidamine, siis sellest on tegelikult läbi aegade kõvasti kasu olnud igasuguste asjade õieti mõistmisel. Minu üliõpilise aja probleem muidugi oli põhiliselt see, et kõik läksid hästi ruttu tööle. Eks, et aga noh, ikkagi võib-olla kõige värvikam oligi nagu esimene eksam, kus siis tulles keskkoolist olid harjunud, et õpetajad ja klassijuhatajad sinu eest hoolitsevad ja ülikoolist tuli ise hakkama saada. Ja kui siis kogu meie kursusele lajatati majandusajaloo aines hindeid nagu nullist kaheni, et ega muid nagu numbreid ei olnud, siis see nagu oli siuke tõsine ikkagi paikapanek, et milline tase ülikoolis tegelikult on ja näitas just seda, et tuleb ise mõelda kõik, mis oli refereeritud tekstid, nii-öelda loeti mõtetuteks. Et põhiliselt peaks ikkagi valima sellise eriala, mis tundub meeldivat, mitte sellise, kuhu kergelt sisse saab. Et, no, olen kuulnud Tehnikaülikooli teistelt erialadelt ka, et paljud tulevad õppima tehnikateadus ja tegelikult endale matemaatika pole kunagi meeldinud. Et siis pole võib-olla kõige otstarbekam pürgida siis inseneriks. Et, eks keeruline on valikuid teha, sest natuke on ju tarvis ka mõelda, et mida see valitud erialaga tulevikus sisse toob, et kas ma saan ära elada. Et mina sattusin pangandusse täitsa juhuslikult, oli väga erinevaid variante tollel ajal siis, kui oli vaja hakata vaatama, kuhu tööle minna, aga ma arvan, et põhiliselt on see, et tuleb teha seda, mis meeldib.